Хӗллехи ҫул ҫинче лару-тӑру лӑпкӑ мар. Кашни кун тенӗ пекех телерадиокӑларӑмсенче, хаҫат-журналсенче аварисем ҫинчен пӗлтереҫҫӗ. Республикӑра иртнӗ канмалли кунсенче кӑна ҫул ҫинче 15 авари пулнӑ. Ултӑ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 22-шӗ сусӑрланнӑ. Канмалли кунсенче аварие пула шар куракансен йышӗ чӑннипех те пысӑк. Инспекторсем шӑматкун ҫеҫ ҫул ҫинче 75 пӗчӗк транспорт инкекӗ пулнине палӑртнӑ. Чӑваш Республикин ҫул-йӗр инспекцийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, унӑн чи пысӑк сӑлтавӗ вара юр ҫунӑран. Ҫанталӑк ҫак вӑхӑтра ҫулсене питӗ ултавлӑ тӑвать. Иртнӗ шӑматкун ирхине аварире тӑватӑ ҫын вилнӗ. Сакӑр сехет тӗлнелле Ҫӗнӗ Шупашкара пырса кӗнӗ ҫӗрте промышленноҫ урамӗнче вуннӑмӗш модельлӗ ВАЗ йышши автомашина ют ҫӗршывра кӑларнӑ Hyundai Accent ҫине пырса кӗнӗ. Виҫӗ ҫын пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Тепӗр ҫур сехетренех пысӑк инкек Шупашкар районӗнчи Заимка кану базинчен инҫех мар Вятка ҫул ҫинче. Сӗт турттаракан водитель руле тӗрӗс мар пӑрнӑран Митсубиси ҫӑмӑл автомашина ҫине пырса тӑрӑннӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар енчен килекен Митсубиси машинӑн хуҫи йывӑр сурансене пула вырӑнта вилсех кайнӑ. Сӗт машинин водителӗ вара хытах аманнӑ. Ӑна вӑхӑтра больницӑна илсе ҫитернӗ. Ҫак кунах ҫуран ҫӳрекен ҫынна зебра ҫинче 331-мӗш маршрутка ҫапса хӑварнӑ. Водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем пӗр-пӗрне ӑнланманнипе, ҫул паманнипе, ҫул-йӗр правилисене пӑснипе авари пулать, ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлать. Ҫавӑнпа та ялан тимлӗ пуласчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.